singabantu abathandayo ukukopa izinto ezenziwa ngabanye abantu. Siyeke iziphiwo uThixo asinike zona. Le ndoda ayakhathala noba ayanconywa amanye amadoda, kodwa yathi mna ngokwam andinakuyenza into eyenziwa ngabanye, ngoba uThixo usenoba undinike into eyahlukileyo. Ngoko ke mandikhangele endikunikwe nguThixo endaweni yokuncamathela kwizinto uThixo azinike abanye abantu. Mphulaphuli, awunakuphumelela ngokucinga okokuba ungathatha isiphiwo somnye umntu usenze sakho. Akunakuphumelela kuba amandla akho akwisiphiwo uThixo akunike yona. Akunako ukuphumelela kuba ubona bephumelela ngeziphiwo zabo. uThixo ubanikile ngokunika kwabo. Nawe khangele sakho isiphiwo ukuze amandla akho uwakhangele kuloo ndawo, kuba noba ungasenza esomnye kuba singathi siyaphumelela, asinakuphumelela kuwe ngoba uThixo akakunikanga ngolo hlobo. Mphulaphuli, zama ukwahluka esininzini nangendlela abantu abenza ngayo izinto. Ayinguwe lowo. Ukhangela uThixo akunike yakho indlela yokwenza ukuze impumelelo yakho ayikho kwindlela abantu abenza ngayo izinto, kodwa ikwindlela uThixo akunike amandla okwenza ngayo ngokwakho. Abantu abaninzi amandla abo bawagqibile bezama ukwenza izinto uThixo asinike abanye abantu. Abantu kwethu bakuyibona le ingalungi, ayizokulunga kakade. Batsibele kwabayibonayo isenziwa ngabanye, ingalungi naleyo ayizokulunga, asiyo yakho, eyabanye. Khangela into uThixo akunike yona ukuze ube inzingalwazi yaloo nto. Abantu kwethu isiphiwo somntu asinikwe nguThixo, asinakuhluthwa mntu. Abantu kwethu kunjalo, kodwa isiphiwo abantu kwethu esikotshwa komnye umntu ngomnye umntu asinakuphumelela kuba amandla ukwenza njalo. Abantu kwethu akunakuba nawo.